Trí dú híon náid bew dé riomh se bhríon rís leis an nuachtas Meiriceá I nniuhann 16 mian ar 2016 nes caithfidh mé níorne rá ní raibh mór an am agam in nniuh nuacht réiteach agus mar sin ní bhaidh fáileacht na ceannlínte sin é an méid. Bhain mór fictiúr an le nniuh le probha núicléach rinne an chóré thuaidh inné is léir gur phléasc rudaigh cinnte sa chóré thuaidh agus tá an chóré thuaidh féin ag tuairt le fios go mo bhuama hidrigín é. Má sé dul chun cinn suntasach sé scéim núicléach na tíre sin agus céim chúl is sé do iarachtaí forrochtaine na Síne. Bhí an tíne géireaile tamil fada dul I mbun caidrimh níos fearr leis a gcóré thuaidh agus chosúil nach bhuair an chóré thuaidh an teachtracht. Tá siad ag leannacht a roiid an rudaí creiceailte mar seo. Agus dír ní tá na nascannaí idir an chóré thuaidh agus an tín faoi cheannas. Tá teannas mór Tá ceangail chafar rá idir an dáthír sin sníofa go maith ach tá sé fúsánas chosúil. Tá chomhairle slándála na náisiúnaontaithe chomhthuairtha chéanna. Tá siad san rééis an phroibear seo a cháine go láidir. Caithfidh mé sin I cheicáil gan mé le scéal. Ní hé. Níos choró mé. Tá seirfin locht na náisiúnaontaithe. Tá siad ag tuairt le fios gur gríosú agus greanú an probha núicléach seo. Agus nach ndéanfaidh sé ach chur leis deannas idir an chóré thuaidh agus a chuideile den domhan. Idir an dá líon bhreanaíonn tá an teachbháns rééis breanú an bhíonaise agus tá siad snig tuairt le fios go bhfuil na sonraí as a probhair seo neamhréireach le buama hidrigín. Ach má sé ní fiosinaíon chur céard a tharla, phléasc rudaigh cinnte. Ná bach leis an teannas an gaidirimh idir an tín agus an chóré thuaidh. Bí breanú ar chóirsaí airgid sa tín. Tá muinín an domhan chráite go maith tar éis an Barra suchuma, smaile an focail sin, tríomhiste de cheachtain. Meiriceá gom cá raibh an chéad stochuma sa tín freisin is dócha ach is deacair
súil géar a chuineáil ar na cuasaí seo. Cibé chuirtín stop le trádáil nuair a hit stochan í 7 géad tíbhiste de 9 So tá taundrach í seismocha le bra ó dhéas de teorann den teorann idir tí agus a chóir é thuaidh, agus tá taundrach í seismocha le bra le tuairt faoi deara ó thuaidh den teorann. Taundrach í fíorthaundrach í seismocha ó dhéas agus taundrach í seismocha nefracha ó thuaidh. Ach idir an dálín tá sarum go bhfuil má airgid in ciste nach bhfuil baintear bheithéige leis an tín nó le stochháileartán ar bith. Go dtíobhann agus méid labhairt go persan tá anseo tá mé ag déanamh taide ar inéistú faoi láthair. Chus an taobh rud atá fólam a go an teacht an seo bhfuil gárad I bhí é híon ní rá cliúacham cá rá mar agad pinsin I dul go dtíle déanaí. Ach I bhí é dó nílas gom an smuoine maithé airgid a chur in cistí inistíochta néachar agus an marga chugógach agus atá sé faoi láthair. Ach scéal eile sé sin agus ní nuacht é. Scéalúchtaránachta an lé Ted Cruz agus mún feachtasaíochta in Iowa. Tá sé ag bhaint sult as a ról mar amíthóir tosaí. Ní hé sin an focail atá bhain is. Agus nach ceann féine tosaí. Tosaí mar sin. Well, sin a dúirt mé, tosaí. Tá sé chun tosaí sa réamhthócháin in Iowa chosúil. Nílas agam faoi Trump ach sin é an nuachttas Iowa. Tá an Arab hádach ag fáilte raibh polisithe níos déine in na híráine agus Teherán atá á léirú ag tíortha an cheantar sin faoi láthair. Chuir an Arab hádach 7 agus 10 chun bháis coppla láithin agus ó hinní lé tá an Íráin agus pobl na híráine I mbun agóidíochta ina aghaidh. Is léir nach rá sa churchan bháis seo ach Grísú, Saidú, margheall an ladar tá an Íráin a churisteach sa chug cathartha tarsúl sa Yemen. Sin tá muintir na híráine síoch agus tá muintir na Harba Sádaí
sunnaí agus ba chléireach sia an sé ba cháiliúlaí war an Arabpádach agus tan Iráni bheanúir seo mar grísú sé. Fuair an réamhlóidí ceol clasací Pierre Boulez bás, bhí sin 9 milliún d'aois. Agus Louis Nevalier in éisteoir, chomh lua agus hála an sléocht bheidhearanaí chur Louis Nevalier a chuid dearigid isteach stochanaí na néontóirí gunaí agus is ag gnaireoch luach na stochanaí sin agus bhí an ceart aige. Tugann an inéisteoir faoi dearg cá bhfuil an tóir sa nuacht nach méan ar dó. Ní méan ré dóibh siúd atá híos leis na básnaí gunaí seo go léir. Dar leis an inéisteoir agus a ceart ar fad aige breoslín Barack Obama díolacháin gunaí. Well, breoslín éonrad díolacháin gunaí go háire I measc Amadán na tíre. Sin iad na scéalta mór an nuacht. Neamh beag an í níos mó ná na ceanlínte mar a ecinn sibh. Súil agam gur bhain sibh tainmh as nó ar a laghad gur bhain sibh idichas éigin astú agus go dtí chéadú réile guím lámathir agus beannacht dé. Slán go fóill.